Shalom, horas mari kita damang dena dua sahabat syaon mulai dapada di maruh haru pikiran ta laut mangion hatan ini patah di minggu tanggal 10 Juni 2020 sada matang yang mahita debata Jehovah para sirohana sumurung mauliat di pasar rohana media siroham nama tungani asiroham Tuhan ajari dongani patiur roh haru pikiran nami lalu tumangion hatamu nagabe bohal lipatot dion nami dingodu nami siganupari tong sahak di homa hami Tuhan pakulingi maroh haru pikiran nami nunga dari hami ubegesa di bagasa Yesus kesumatanya kami amin. Dita saluhuna damang dainang mga saha porsiaw di dia bita malinganan hata ni debata di hita turku jamita minggu paduahon dung tritatis natar surat di Pesalmen bidu 20 mamukayan sianaya sada sahat udah 10 ujaha madihita tabayudik ede sian si David saya dia lusi Jehovah maho diari hagogotan saya dipatipul guar ni debatan si Jakob maho ditongosong matuho panupahion sian bagas habadiaon jala ditukul ho sian sion saya marniok mai bana disudi akka pilihanmu si panganon saya talmisma di rohana akka pilihanmu si tutungon saya dileho matuho si subut roham jala dipasaut nasa sakakmi asa maria hita mida hatomi jala mamiorhon tonggol mangasahon guarni di patatai saya dipasaut Jehovah manasa pangiduamu nuai pe huboto takas na tinupahan ni Jehovah minihanay saya lusan na do ibana siyan akka langit habadion nay mar hite akka pangabahan ni hatuaon na ni siamuna mangasahon ureta do hoda do yang urasida alayang go hita guarne Jehovah de patatay do itaino martukaban jala martinggangan yang kunasida alayang go hita tongdo marsiho tontong saya tupahi marajai ale Jehovah saya lusi mahami yari pangaluluan nami ido anggo saha ita kadonga saha porsiaon di dia pita maringanan godang nai jolma nasibata mahaliai aka namanguluhon tarlumobi ma namanguluhon sada bangso manguluhon sada daerah manguluhon sada dok majong se sada desa godang do torok do sipata joma na membuli menghina parwarwahon nak pelo jado sasitongna aka panggonggomi laho pauliliho patureturehon mamakai siap diri adong kabereng siap terputong ima dua hal sahala raja naminiahan dohot akka rakyat manangna bangso manangna toro mananyakon raja sahala raja naminiahan ima raja na pinilit na dipake de bata laho manguluhon manggonggomi sada bangso si Daud ima na pinilit si anaka piga tinuruhonna parmahan de bana alai dipilit ditodo de bana gabe sada raja nabui bana mangano si Goliat nabalgai nabui mana manguluhon bangsoi alai dipangido do tude bata marhaposa tude bata do ibana mangasawat de bata do ibana manguluhon bangsoi dahsyat dirina sabing dia siap pikirana alai dipangasahon do de bata kita saluhuna damang dayan donga sahabat syau
marhite si Daud naminiahan di debata songoni nonang akan atoropi di dado di bereng do songon dia ulau hatauon hati gorang na pinatupan di si Daud gak bisa kalak raja ibana alani takasdo matangiang natoropi manangiakon rajai madok saya dihalusi Jehovah mau diari hagukutan saya dipatipul guar di debatan di si Jakob mah lapatanna mangido tangiak turupan di debatan asa dipatulus ahana pinikiranna jala ahana niadupanna dia kahagukutong dia kasaluhurna na niadupanna semua sahala aja ibana rikot manangiak ditongosong matuho panupahion sian baga sabadion jala ditukul ho sian sion saya ditanya kudu raja saya dibuat do raja itu tangyangna saya dipasu-pasu saya diramoti didok tangyangi muse tangyang ninatorpi saya marningok maibana disudi akka pilihan muse panganon saya tamisma di rohana akka pilihan muse tutungon lapatanna saya ditangi homa akka pilihan na pinasaha ni si rajai akka saluhuna na pinasaha ni rajai turupan di debata saya ditangi hom saya dijalo ma pilihan ni tandani asa margogo ibana mangulupon bangsoi dok mangalo akka musuh mangalo akka nama murangi mana hobi nasida asa margogo rasi tidak usah saya dile homma tuho sisu troham jala dipasau nasa sakap di pasau nasa sakap ni raja akka nauli nadengkan dipasau dipasau asa maria midahatu mijala mamiorhon tonggol mangasaon kuar debata saya dipasau Jehovah manasa pengedumi saya diulahi akan atau bisa dipasau maka pengen hidup rohani saya dilehom saya dijalo ma akabelianmu saya ditosom ma akapanupahion saya yalusima diakahagukotom tangiang itu sahalak razai asang giat margogo asang giat sai debata Tuhanna aido didok kata di debata Jehovah rumah orang mau pamu asal korupa lapatanna margogo situturo martangi yang turupan di debata manangiakon rajai ai raja naminiahan do ibana bolo tabereng di bidu-bidu nuai pehut boto takas na tinupahan ni Jehovah minihan nai saya lusanna do ibana sia nakal langit habadionna marhidi-hidi akka pangabahan ni hatuaun ni siamuna saya ditangi honde batara akka pangabahan di lehon ay namilihan ni Jehovah do raja molo adong jolma mangasawan hureta do hoda alayang go nasida na toropi saya dipangasahon do guar ni Jehovah jala guar ni bataro nari alani do mantuk kabat jala matinggangan do yang kunasira alayang go hinda tongdo marsoho tonto saya tupahi marajai ale Jehovah saya lusi mahami diari pangalulona mangido panupahio tu rajai mangido di bagasa tangiang kamang kenang ukado hita di bagasa itu kalau dojot taida udok majo akamang enang secara contoh na taida di mulutta ima keluarga manang sahal ama na manguluhon rumah tangga heado ya nakoni manangiakon naturasna heado ya nakoni lao pasahaton tu Jehovah di batang naturasna na burju na denggani
manangna di pasobu, manangna dialog, manangna di paruaruan, manangna gabe laho mabahentu aka nasuringkad. Hiado tutuhita kamang kenang doa sapo-sapo manangyakon aka namangulu kita panggonggongi akana pinili di debata saluhukna akana pinili di debata habu manang nata paru-paru dangna gabe antipati dangna suhui hita kamang kenang mengkritisi mengalih masukan, tetapi banyak orang yang hanya menghancurkan holan na paroroho, holan naing mabahen na sotoria di bagasang muluno. Holan na marudumot. Nung margudang akan nabi nature, akan nabi nahin yang kepemimpinnya lain holan na marudumot. Holan na naing malutut. Itu benda itu sahala Presiden Amerika Serikat John F. Kennedy. Jangan tanyakan apa yang diberikan negara kepadamu, tetapi tanyakan apa yang diberikan kepada negara. Aharo nang tapain, aharo nang taula tu bangsota, tu daerah ta, tu akka panggongo bintu, aharo nang tola, hiado tatangyakom, hiado tabua di bagasak tangian, hiado tapangasam warni di mata menanyaku nasa markobo ibarat menghadapi akka paporangan, menghadapi akka krisis ekonomi, manang natatangyaku presiden sinuaing asa markobo ibarat menghadapi krisis ekonomi, namasan waing alami COVID-19, persoalan-persoalan pendidikan nasubui tatap muka ikon online alami kondisi COVID-19, manang na persoalan-persoalan di tengah-tengah ni bangsa radikalisme, terorisme, namarak di tengah-tengah ni bangsa to, hiado tatanyakom, manang na tapasahat to do bata asa di parkubui. Lah songoni nang di tengah-tengah ni huria, songoni panggonggomi di tengah-tengah ni huria, hiado tatanyakom, manang eporusta, manang na pimpinata, manang paditata, manang saluna namang gogomita, manang kepala desata, camata, bupatita, gubernurta, boharo tutu, ayado tatanyakom. Tapasahat turupan di debata, tapangasam gorang di debata, asa anggiat margogo ibana, asa ditupahi akka namanguluhok kita, manang na gabuni. Saulak nari dohono ku amanginang hita salukna, karena sabuk siang dan nagabi antipati tuaka kritis. Kita boleh mengkritisi, kita boleh mengkritisi, tapi kritis untuk membangun. Laho mauli hodo dan laho menghancurkan dan gabe laho asaunang dengan, yaitu kritis yang destruktif, kritis yang konstruktif kita. Nah membangun, mengkritisi yang untuk membangun. Dan nalahu mangitopi api kita, alai pahalakon api itu kita. Asa marsi kompor, asa angkiat takas keuluan ni bangsoton lahu mahulu kita. Ima kemakenan nanaing beremo. Alai jojodo di urai. Ibanda sabukuna ibanda dinggan. Untuk maju salah pemimpin dibantu ibana. Alai arono pimandok sono. Eoto diurupi, olo musirok saya mati maniani, dileai musir, pakelai musir, pakar musir putuna, didok musir akan hata nasuhata, dibayar musir akan foto-foto ni pemimpinna, adongdo semoni viral akamak kenang debe, dibayar hera mirip tu bodat, dibayar hera mirip tu, pokoknya digambar homa aka naso membangun. Kita harus kritis juga, tetapi kita juga harus mendoakan. Tak kritisi, tak ada tanya aku doa kamanginang. Ino gunana ada doa syafaat. Dalam setiap acara pun harus ada doa syafaat.
pertanyaan manangnya kona kana manguluk kita, manangnya kona kana manggonggomi kita di tengah-tengah ni huria, di tengah-tengah ni negara, di tengah-tengah ni sudea kana manguluk kita organisasi yang apa ikut tatanya ko na manguluk asa margo asa marbisu jal asa duk ayak kana pinili di batarui opartu nata surat di Rom pitu 10 toli siat de batarui alani ikon duk do kita tuak kapang bumi kota tanya konto asa margo nasida alani do kama kenam do jodoh hita ta burai ta liai hape ujung hita disuruh hita gabe pemimpin tamboi gabi gudang akan naso dengan alami do borat do ulau niaka panggomo borat do sasitong na sidau manggonggomi bangsoi mangluho bangsoi gudang do tantangan gudang do nadia do panna gudang do musuh gudang do akat perporangan nadia do panna asa boy malua bangsoi sianaka musuh gudang do lani do kok doi tanya kon asa hipas sehat boy dipatu kok akan songoni do natoropi mananya tabereng makamang nang simu sapi na manguluhon bangsoi haluar syatau mesir tutano kana kuda kia do dia do pihak kahamalo ai holan na marutu do bangsoi holan na mengkritisi bahkan membuat dewa lahosi sobal nasida bahkan manipin nasida nunga disariong moluna nunga di parmudu-mudu nunga ilio narikot di bagasa mo di maksud alay tong do semarumutu alani ibu ado kita tuh alay yang ko tabereng usai diujuti si Joshua manguluhon bangsui saya keluar di debatado alani ikut tatanya ikon martanya ko kita di bagas tadi manangnya ko naka dua ni bangsota manangnya ko naka panggonggomi di dia betaho asa magu alai nang songoni aka panggonggomi aka sahala raja ikon mampu do sebagai seorang raja dikritisi sebagai seorang raja dia aka pemimpin panggonggomi ikut takas do hatawanna ikut totono di barada dirina laho manguluhon bangsoi laho maulahon aka ulah rohani di mata unang ma gabe korupsi gabe manegai tabereng masih dau kolam nama kuno asa dapat nibana istri muse alai dipahingu asa unang gabi manipi lanipe sahala raja ipe namanya ni debataro kamu sudah akan raja akan pemimpin panggonggomi dan nian ni debataro kita ikut tahulah maulon di bagasan holong di bagasan lomo di loh ini songoni bana akka natoro akan dipimpin oleh pemimpin akan digonggoman ni akan panggonggomi tanya kuma panggonggomi nama guru bangsa asa margugu bantu paham marbisu bangulau lomo de Tuhan teman-teman kita amin matanya kita debata jago para surana sumur mulate di hatam nak tengah pohome itu Tuhan dia mah kana torok jolma son rakyat tu panggonggomi manangnya kunak kana manguluhon asa margugu manguluhon bangsa nami songoni nang di tengah-tengah ni bangsa nami Tuhan utaya aku kami doa kana manguluhon bangsa nami sian aka na tingkat atas saat tingkat bawah songoni nang akan manguluhon kuriam songoni nang akan manguluhon ahape organisasi na denggan dauli asa margogo marsahala Tuhan sai tupahi sai pergogoi patulus akan sinakapan ni rohani ang kapanggonggomi nami laho patupahon na muni laho mangaliw na sa gugo laho mensejahterakan rakyatna
laho mabahenaka na uli na dekat di tonga-tonga ni ngulu sigan pa lani Tuhan gabe raja na burju panggomi na burju songoni ma aka na toro gabe rakyat na burju na totong mananyakon na alehon na sabuku bae na sabuku kau diulihon lani Tuhan hola guarmu do pangasawa kami holan podo nahu habor siai kami batukon nariko di bagasan tong saat dihumahami Tuhan di bagasan Yesus Kristus matanya kami Tuhan saat malam Tuhan amin oras.